Syalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP, i ja pe kam tading si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Lako ras-ras kita membenahi dirita, mpesikap dirita, gelah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda erbahanca erlayas perukurenta. Lit si gejapken si man pekenan i bas pribadita lepas pribadi. Kekelengen kami Mamre kerina, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan. Gelah gegeh Dibata jadi palas man banta i bas ngangkai, bage pe i bas kami nehken kata enda kerinana. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. La kami lupa ngataken bujur man baNdu, o Tuhan. Tangkas teridah lias ate Bapa si nemani kami kerina anak-anakNdu. Pasu-pasu ras pengasup kami nehken kebenaren KataNdu, Tuhan. KesahNdu si Badia si jadi ulu gegeh kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Mamre kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Mamre, Galatia pasal 6 ayat 2 seh ku bas ayat 10. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Sisampat-sampatenlah kam i bas maba baban geluh enda. Alu bage isehkenndu kap undang-undang Kristus. Adi lit kalak erpengakap maka ia mehaga, tapi kai pe ia lang, itipuna me bana. Sekalak-sekalak arus nguji lagu langkahna jine. Alu bage banci megah akapna kerna dirina jine, alu la mbanding-bandingken dirina ras kalak si deban. Sebab sekalak-sekalak si maba babanna nge. Sekalak si ngaloken pengajaren Kristus harus iraskenna kerina si lit i bas ia ras guruna. Ola tipu bandu. Ise pe labo ngasup nokohi Dibata, adi isuan manusia e kang iperanina. Adi merdang kalak i bas juma perukuren secara manusia, iperanina me ulihna si la banci la macik i bas juma perukuren e nari. Adi nuan ia i bas juma Kesah Si Badia, iperanina me kegeluhen si rasa lalap i bas Kesah Si Badia e nari. E maka, ola min kita erleja-leja erbahan si mehuli, sebab adi tetap tutus ateta ndalanken si e, seh me paksana siperani ulihna. E maka i bas tep-tep kesempaten sibahanlah si mehuli man kerina manusia, terlebih-lebih man teman-temanta si sada kiniteken. Cibarenda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngorati Kata Dibata i bas PA Mamre minggu enda. Janah tema i bas PA Mamre minggu enda e me kapen, sisampat-sampaten i bas ndalanken si mehuli. Syalom ras damai sejahtera tetap menyertai kerina kegeluhen Mamre GBKP. Minggu enda, sada hal si ningetken kita i bas kegeluhenta, sebuah kesempaten, waktu si ibereken Tuhan. Kegeluhenta wari lepas wari ketika merenung kita, i bas kita ndalani kegeluhenta enda. Terkadang kita menganggap waktu itu sangat singkat untuk kita lalui. Asik kita bekerja untuk dirita sendiri, bage pe i bas kita ndahiken dahinta si enggo lit i bas kita kerina secara rutinitas. Bahkan sisa waktu si ipakeken kita e Mamre, terkadang sisa-sisa nari nge si bereken waktu untuk keluarganta. Tapi lebih besar waktu si ipakeken kita untuk ndahiken dahin si enggo lit i bas kita. Janah pe megati sikataken enda me untuk keluarga ka nge kita erdahin. Sementara kualitas waktu yang kita pakai untuk keluarga, sisa waktu yang mungkin hanya sedikit sipakeken i bas kita ncidahken kepedulian bahkan kebersamaan si menjadi tanggung jawab ras kewajiben si wujudken kita i bas jabuta ntah pe keluarganta. E maka nina si pepayo tentang lagu "Hidup ini adalah kesempatan", tentu enda siukuri alu mbages betapa bermakna waktu yang Tuhan berikan bagi kita. Melala kal pengajaren tentang waktu yang Tuhan berikan dan ajarkan bagi kita Uga kita enda menempatken perukurenta, gelah kita nggeluh i bas doni enda la terjeng ngukurken dirinta sekalak. La terjeng kita ada di dunia ini hanya memikirkan skop kecil dalam keluarga kita. Tapi sebagai pengikut Kristus i bas geluhta Mamre, ternyata skop begitu luas dan terbuka bagi kita. Waktu itu sangat terbuka dan terbentang luas man banta kerina, i bas kita menjadi pribadi yang bermakna, berguna, lako si cidahken ernanam kita i japa pe. Enda kerina sumbernya dari hati, pemahaman hati yang benar, pemahaman iman yang benar, pemahaman tentang Kristus yang benar i bas kegeluhenta. E makana pedauh biak egois, pedauh biak meganjang rukur ras si debanna, lako banci menempatken Mamre GBKP, menatalayanken dirina, i bas ia membenahi dirina selaku imam i bas jabu, erguna man anak jabuna, ngasup mpermuliaken Tuhan, ernanam man kalak si deban. Endam ibabai kita i bas PA Mamre minggu enda, gelah enda jadi sada palas perenungen si banci tetap sikembangken i bas kegeluhen Mamre selaku pemimpin i bas keluargana i japa pe kerina. Masuk kita ku bas perikopta enda. Mamre enda sada gambaren pemimpin iman di dalam keluarga. Tanggung jawab Mamre e tentu mbelin kel lako mbabai jabuna erkiniteken man Tuhan. Dia menjadi role model, ia menjadi motivator i bas jabuna, enda kerina tentu dikendalikan sebagai Kristus kepala satu-satuna si ngarahken kerina kegeluhenta, terlebih-lebih Mamre sebagai pemimpin e. Jadi i jenda me Paulus nuratken perjalanan pelayanan yang dia tuangkan melalui perikopta enda i bas perpulungen Galatia enda. Perpulungen e igambarken ntah pe ibereken sada kebebasen si mbelin. Perpulungen e bisa melakukan satu hal apapun yang mereka inginkan dalam kehidupannya. Tapi Paulus i jenda membatasi sebuah kebebasan dalam kehidupan jemaat alu ngikutken undang-undang Kristus. Boleh melakukan apapun yang dilakukan oleh manusia, termasuk jemaat Galatia. Tapi kerina enda tetap mengarahkan ntah pe dasar dari segala sikap kegeluhen manusia, emkapen undang-undang Kristus si menjadi tolak ukurna. Berarti bebas tapi terikat dalam undang-undang Kristus. Jadi kai harus silakoken i bas ngikutken undang-undang Kristus e? Gelah kebebasan itu tidak merusak iman percaya kepada Tuhan, tapi tetap berfokus ku bas kiniteken ndalanken undang-undang Kristus. Salah sadana Paulus ngatakenca, adi sioge i bas ayat 1 nari, kegeluhen manusia nggeluh i bas doni enda, jangan sekali-sekali kita ada keinginan kita menghakimi kekurangan kalak lah, la siakap payo perlagu langkah kalak lah, ras si debanna. Lanai bage kebebasan si ibereken Tuhan man banta. Tapi justru kegeluhenta kerina ibabai kita, lako banci arah kehadirenta, i japa pe kita ringan, terjadi transformasi, terjadi ia enda perubahan yang sangat signifikan i bas kegeluhen manusia. Lako perubahan e mbabai ia semakin mengenal, berakar, bertumbuh, nggeluh ras Dibata. Endam tanggung jawabta, endam kegeluhenta. Lanai lit bas kita biak-biak saling menghakimi. Tapi erpalasken perikopta enda, kehadirenta bisa memulihkan kehidupan orang lain di mata Tuhan. Kegeluhenta banci mbabai kalak si deban erbuah i lebe-lebe Dibata. Kegeluhenta kerinana mendisiplinken dirita, mendisiplinkan orang lain. Semakin erguna kita kerina enda i bas ngikutken ras ndalanken undang-undang Dibata si harus siterapken i bas kegeluhenta. Guna ndalanken undang-undang Dibata e, kekelengen kami, labo gampang. Kita butuh topangan orang lain. Kita butuh penampat kalak si deban. Ndalanken si mehuli e pe labo kita ngasup sisada. Kita butuh penampat kalak si deban ras kehadiren kalak si deban si mendukung, menopang kita. Jadi kita berhak guna ngaloken perbahanen si mehuli bas kalak si deban nari. Kita juga dituntut berkewajiban untuk melakukan segala kebaikan bagi orang lain. Memang Labo lit powerta mengubah kalak si deban. Paling tidak diri kita sendiri sudah bisa kita ubah. Dari perubahan si ilakoken i bas dirita, banci mbabai kalak si deban pe berubah. Bagem iarapken Paulus si terjadi i bas perpulungen Galatia. E maka i bas perikopta enda, adi sinen enda kerangka dasar pemikiran kita i bas kitab Galatia pasal 6 enda, khususna ayat 1 seh 10 Mamre, banci sibagi telu. Si pertama, Galatia 6 ayat 1 seh 5, enda nuduhken uga kin kegeluhen saling banci kita menanggung beban e bersama. Suindu suiku kuakap, keriahen ukurndu keriahen ukurku ka. Beban beratndu beban beratku ka kuakap. Artinya, sepenanggungan kita i bas ndalani kegeluhen enda. Jadi i jenda ibabai Paulus, gelah banci terwujud e, sisampat-sampaten kam nggeluh. Gelah banci enda terlakokenndu, terlaksanakenndu sikap kehidupan mampu menerima dan memberi i bas kegeluhen enda. Jadi uga maka banci enda terlaksanaken kita? Ayat 6 ituriken harus ngaloken pengajaren. Iajar kita, ididik kita, janari ndatken pengajaren e, pengajaren i bas Kristus enda mpalasta. Adi kita iajar arah pengajaren Kristus erpalasken bahanta enda, tentuna si lit i bas kita e pe membuka cakrawala pemikirenta, apapun yang kumiliki bukan hak milikku sendiri, tapi banci berbagi, banci gejapken kalak si deban apa yang kumiliki. E pengajaren Kristus man banta. Bage ka pe i bas ayat 7 seh ku bas ayat 10, i jenda adi kita enggo ngaloken pengajaren Kristus, enggo teridah identitasta i bas kegeluhenta, la pernah kita bosan, la pernah lit kata bias i bas ndalanken si mehuli. Em pengajaren e, em dampak pengajaren si enggo sialoken kita, teridah i bas biak kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Jadi kekelengen kami arah kata enda. Kai nge enda si menjadi pembelajaren kal man banta? Gelah banci arah kata Dibata enda, Mamre kerina lako banci menempatken sada hal peran penting, baik i bas keluargandu, i bas menatalayanken dirindu i bas perpulungen e, ngasup kam megiken perbeben kalak pe e salah sada, enggo kam nampati kalak si deban, nggit kam megi-megi saja, sebab genduari jelma si megi-megi enggo merak-rak, enggo jarang, enggo susah mencarinya. Karena untuk mendengarkan segala keluh kesah penderitaan kalak si deban pe, mesera gundari ndaramisa. Sebab adi kita nuriken perbebenta e, terteki si megisa e pe, e pe enggo nampati. I bas kam nggit mbere dirindu megi-megi persoalen kalak pe enggo nampati kam e. Ini contoh kecil, gelah ula sinen kari contoh yang besar, sehingga perbuatan yang kecil kita tidak melakukan. E maka i bas PA Mamre enda, benahi dirindu Mamre sebagai pribadi yang sudah mengikut pengajaran Kristus, selaku sekalak bapa i bas jabu si enggo menerapken pengajaran Kristus e, la banci lang erguna kam man jabundu. Teridah perubahan i bas dirindu, seh maka perubahan i bas dirindu, ibenahindu jabundu, i bas kam memperlengkapi jabundu, banci enda jadi saksi Kristus, mbabai kalak si deban semakin terbenahi oleh perilaku ras pe sikap kegeluhenta. E maka i bas PA Mamre minggu enda, oge mulihi ayat 2, kai maksud ayat enda man bandu, turikenlah. Adi sinen i bas ayat 2 enda kekelengen kami. Ayat 2 enda e me kapen sada hal si cukup penting man banta, karena ini perintah. Adi perintah berarti wajib silakoken. Gelah teridah i bas kegeluhenta enda, kita sangat menghargai hukum Kristus itu. Kita sangat mencintai dan hidup di dalam hukum Kristus e. I bas kita ndalanken undang-undang Kristus, teridah wujudna i bas kita nggeluh sisampat-sampaten. Nggeluh sisampat-sampaten enda tentuna la sinen ise si man sampaten. Selagi ada waktu, la lit kata cukup, tapi banci menjadi identitas yang jelas i bas kerina kegeluhen Mamre. Alu bage erpalasken penungkunen nomor 1 enda. Kesempaten i bas kegeluhen Mamre e, pakekenlah kai si enggo ibereken Tuhan. Enda sada hal pengajaren ras mempersingeti kita, gelah ula menunda waktu untuk berbuat baik, nggeluh si sampat-sampaten, menjadi sada identitas jelas i bas kita ngelakokenca. Nomor 2, Mamre, sehubungen ras bahan renungenta cidahken aksita i bas geraken 10.000. Guna membangun Mamre Center GBKP, aturken gelah aksi enda banci ratur dingen mehuli perdalinenna sebagai wujud kepedulian ras dukungen man Mamre GBKP. Nomor 2 enda aksi. Ula sia-sia kata enda orati tanpa ada aksi yang kita lakukan. 10.000, Mamre, labo berat, saja ngenca mau atau tidak mengumpulkannya. Adi enda silakoken berarti mbelin dukungenta, sitik-sitik si pepulung erguna nampati kai si menjadi impian Mamre GBKP, mewujudkan Mamre Center. Si kin enda butuh dukungen i bas kita nari kerina. Adi la kita, ise nari? Adi kita muat bagin, tentu teridah i bas kita biak Kristus e, surat ni Kristus e, undang-undang Kristus e, sidalanken sebagai bentuk responta i bas kita ngaloken kata enda. Selamat mengikuti PA Mamre man kerina Mamre GBKP. Tetap sehat, mejuah-juah kam kerina. Mari ras kita ertoto. I bas Kam nemani kami, Tuhan, bujur Bapa. Kesempaten enda ipakeken kami cukup meherga sebagai wadah pembinaan man kami, wadah persinget ras pe ngajarken kami, gelah kerina Mamre GBKP semakin mapan di dalam iman, semakin nggeluh i bas kekelengen ras kuasaNdu. Enda me pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus, kami ertoto ras erpengarapen man baNdu. Amin.